Azul, azul, ansuf yes-wen, wansuf yes-went ɣer srid akini, anda awen-id-awiɣ d acu i d-wwin yiɣmisen ass-akini, donc wass n 26, 26 september 2020, ladɣa ɣef la JSK akk d waddal n ddabex uḍar, amek ara d-nini, ibeddi wawal n ddabex uḍar, surtout la JSK. Voilà. Donc, akka d-tettwalim dakini, newwi-d Le Buteur, akked yeɛni la page sportive n uɣmis Liberté, akka i tettwalim dakini, ad nẓer d acu i d-wwin ass-akini, d acu i d-wwin ass-akini les grands titres, akka tettwalim d la JSK en majorité i d-wwin, meɛna Saɛdu tura, mačči la JSK, Saɛdu atan tura di Lmuludya n Lezzayer, mbeɛd imi yeṭṭaxer i la JSK. Donc, yewweḍ ar dinna, donc, après imi iɛedda la visite médicale, yenna-d: "Je mettrai mon expérience africaine au service de l'équipe." Saɛdu, akka i tettwalim dakini. Ma d ayen yeɛnan la JSK, tettwalim dakini, Zelfani yewweḍ-d iḍelli, ad yili yewweḍ ɣer Mustɣanem, u Ɛibud di tama-s yewwi-d ɣef le ministère de la Jeunesse et des Sports et la FAF nous ont garanti de jouer la Coupe de la CAF. D awal i d-yenna surtout di yiwet n tedwilt n nnehar i d-yewwi awal akini. Donc, akka tettwalim dakini. Ass-agi newwi-d kan Le Buteur parce que ass compétition ur d-itteffeɣ ara ass n ssebt dakini Tizi Uzzu ur d-itteffeɣ ara. Donc, voilà. Donc, d acu i t-id-yewwi akkit Le Buteur, yewwi-d akka tettwalim dakini. Karouf yewwi-d awal di la chaîne 2, anda d-yenna: "La venue d'un nouvel attaquant est toujours en discussion." Akka tettwalim, Karouf dakini. Donc, yenna-d les jeunes i d-yewwḍen ɣer la JSK ɛeǧben-as. Donc, voilà, les jeunes nouvelles recrues donnent satisfaction, ɛla ḥsab akka i d-yenna Mass Karouf. Yenna-d yeɛni, yewwi-d, yenna-d amer lebɣi ad d-awin un attaquant, donc il est en discussion. La venue d'un attaquant est en discussion i la JSK, bac ad d-yerzu, ad ilɛeb di la JSK. Donc, ayen i t-id-wwin diɣen, wwin-d ɣef Agyab, akka d-tettwalim dakini, Agyab, donc, met fin au suspense et reprend l'entraînement. Donc, yebda yeqqel-d. Aṭas les petites informations i d-yewwi Le Buteur, ad twalim mbeɛd di le PDF i d-yettawi weɣmis akini, ad twalim d acu i t-id-yewwi. Voilà, d acu kan, akken teẓram, yella-d le problème de sparring partner, akken qqaren akkenni, la JSK ur d-tufi ara wid ara telɛeb le match, un match, les matchs amicaux, malheureusement, acuɣef, axaṭer tirebbuyaɛ nniḍen mazal ur qedcent ara s waṭas, ur xedment ara les entraînements, ur ruẓent ara ar zdat, d ayen i yeǧǧan ur zmirent ara, Tyaret neɣ yiwet terbaɛt n Wehran, ur tezmir ara ad tqabel tamsalt-agi. Donc, il n'y a pas eu. Akka tettwalim daki Saɛdu, donc, passe les tests médicaux avec succès. Donc, yenna-k: "Si je ne m'étais pas remis de ma blessure, je n'aurais jamais signé au Mouloudia n Lezzayer." Voilà, Almas promet de régulariser tout le monde. Ur d-ssneɣ kan akka mebɛid, yenna-t, parce que on n'a pas le droit de vous montrer le journal. Bencha est de retour. Bouchina, signature imminente. Dumas de Belcourt. Donc, yenna-d Dumas, satisfait du travail fait jusque-là. Dumas, i tettwalim daki, iɛeddan di la JSK, u yenna-d dakini, yenna-d: "Le plus important, c'est d'être prêt pour la reprise. Donc, d awal i d-yewwi di la page Facebook n CR Belouizdad, tzemrem ad terzum dinna, ad teslem l'entretien, un entretien, bien sûr, partagé, walan tiɣni di Lheddaf TV. Tirebbuyaɛ nniḍen, Muludya n Wehran, un effectif déséquilibré, Chaouti, je vais me surpasser pour gagner une place de titulaire. Di Qsenṭina, Qsenṭina, après la blessure de Abid, Amrani donne son feu vert pour un attaquant immigré. Yetou, yenna-d, j'ai refusé plusieurs offres de l'étranger pour rester au CSC. Voilà, c'est la vie des clubs, akka ad t-id-nawi, tzemrem ad terjum le PDF n Le Buteur, bac ad teɣrem akk la matière akini, très intéressante. Voilà, c'est toujours, ils observent un confinement sanitaire de 5 jours. Donc, Delhoum, El Ghattassi et Bellassi sont arrivés jeudi à Annaba. Voilà. Wakini, ṣḥab n Sṭif, dakini Belɛebbas, Zerruqi, sin Ɛennaba, Slimani, Crif Lwazini, qui l'emportera, anwa ara iruḥen ar Belɛebbas, balak, pour daki diɣenni, la crise financière di Cclef, elle s'accentue. Tid iɣeblan, kul tarbaɛt tesɛa iɣeblan-ines, ula d MOB Béjaïa, akka d-tettwalim dakini, la saignée continue et la rue gronde. Voilà. Voilà, donc, d wikini d l'essentiel i d-yewwi dakini Le Buteur, netta kan i d-yeffɣen ass-akini dakini pour la presse sportive française. Di Liberté, Liberté, c'est surtout l'affaire Bakiri. L'affaire Bakiri, akken teẓram, i yellan gar Nurdin Bakiri akked Ɛmer Balul. Akken teẓram, yeddipuzi plainte Ɛmer Bakiri contre Ɛmer Balul pour atteinte à mon honneur, à mon intégrité morale, harcèlement, complot et manipulation. D yiwet temsalt i iqellqen mliḥ la FAF, d yiwet temsalt i izemren ad tefk tiyita tameqqrant i la FAF, axaṭer Bakiri yugi ad isemmeḥ di lḥeqq-is, ayen akk i s-yeḍran ur s-yeɛǧib ara, yugi ad isemmeḥ di lḥeqq-is. Donc, mazal l'affaire ad tkemmel ar zdat, mebla ccek ad tkemmel ar zdat, d yiwet l'affaire imeqqren. Ayen yeɛnan i d-wwin dakini, surtout Ɛmer Cafiq, donc le DTN, directeur technique national, i d-yennan belli pour Zelfani, c'est le diplôme ou rien. Zelfani, i tettwalim akka dakini, i d-ikecmen, yenna-d, je suis soulagé. Donc, mu yesɛa ara, amek i s-qqaren, la licence CAF A, il n'est pas question ad yentraîner la JSK sur le banc de touche pendant, surtout pendant, amek i s-qqaren, la compétition. Mais en dehors de la compétition, bien sûr, yezmer ad yentraîner, u yezmer ad s-id-yekcem gar iqejjiren-is. Dagi d tamsalt nniḍen ara yettucin les clubs, bla ccek ad tettuci akk les clubs professionnels. Dakini, c'est la signature d'une convention CSA, SSPA, l'USMA, i yeṭṭalaben, donc, une convention gar la SSPA akked wid i d-ixelqen l'USMA yakini, donc, l'association akked CSA, donc club sportif amateur, yesɛan isem, il a le nom, la propriété du nom, l'USMA, comme JSK, le CSA JSK, u d netta, c'est la même chose, c'est l'association, mbeɛd la SSPA, ur zmiren ad awin kan akka isem n JSK ad t-awin, neɣ l'USMA ad t-awin, neɣ Lmuludiya ad t-awi, mebla ma txelleṣ un droit d'auteur. Eh oui, c'est un droit d'auteur. Donc, Allik, il réclame 4 milliards pour le CSA, l'USMA. CSA, c'est Club Sportif Amateur, JSK, ula d nettat, il y a le CSA, d netta i yesɛan la paternité du nom. La paternité du nom, amek i s-qqaren, le CSA. Donc, la SSPA tezmer ad tdumandi bac ad yessiweḍ wass ad tdumandi, le CSA ad yedumandi tous les clubs, hein, tous les clubs, mačči d ayen yeɛnan kan l'USMA, tous les clubs yesɛan les clubs sportifs amateurs, les clubs sportifs amateurs-nni d asekru ara sekrun le nom, neɣ le nom, par exemple, la JSK, c'est le CSA, c'est à lui, d netta i d le propriétaire du nom, donc d netta ara yeddumandin, yezmer ad yeddumandi pour utiliser le nom-nni de la JSK, neɣ de l'USMA, neɣ du Mouloudia, ad yeddumandi une somme pour surtout les autres catégories, et cetera. C'est comme ça, hein. D'autant plus que llan kra, les clubs sportifs amateurs, ils sont déjà majoritaires dans les SSPA. Donc, tagi d tamsalt ara d-yuɣalen ar zdat, mebla ccek ad d-tuɣal ɣer zdat. Dagi, wwin diɣenni di Liberté ɣef le CRB, Dumas, yenna-d, fin de la première phase de préparation du CRB, Dumas, je suis satisfait, i d-yenna, akka t-id-wwin dagini diɣenni. Donc, d wakini i d l'essentiel i bɣiɣ ad awen-t-id-awiɣ ass-akini akkagi, d ayen yellan comme information ass-akini. Tura, ma tebɣam ad wen-id-ssekneɣ tamdint n Tizi Uzzu, ad d-twalim, dagi tettwalim-iyi-d d nekki. Donc, tamdint n Tizi Uzzu, ha-tt-an tamdint n Tizi Uzzu, amek i d-tettbin. Ur yelli ugeffur, ur yelli usemmiḍ, voilà, cwiya d asemmiḍ ciṭuḥ. Mais yettuɣal-d wezɣal i tikkelt ar tayeḍ. Ur ẓriɣ ama tsellem-iyi-d ṣṣut, amek i d-tsellem ṣṣut. Ur ẓriɣ ama yetteffeɣ ṣṣut akken iwata neɣ xaṭi. J'ai fait le nécessaire bac ad awen-in-hedreɣ, ad awen-in-ssiwḍeɣ ṣṣut-iw, donc, voilà. Ur tettut ara, ur tettut ara, ass lḥedd, ma yebɣa Rebbi, azekka n wass lḥedd, ɣef 7 n tmeddit, ilwet-d yid-neɣ yiwet n tedwilt tamezwarut ara nexdem nekkini akked Racid Ḥamutan, akka en direct, anda ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, ɣef le football national, ad d-nawi ɣef la JSK, ad d-nawi ɣef aṭas n yeḥricen, mebla ccek, c'est une émission ara yenrichi mliḥ, Racid Ḥamutan, d yiwen uneɣmas, un journaliste qui fait du bon travail pour Horizon, voilà, bla ma fkiɣ d'autres commentaires, on le connaît, il est compétent, il connaît bien l'histoire, surtout la JSK, la région, yettabaɛ akkit. Ḥadret ad tettum azekka ɣef 7 n tmeddit, ma yebɣa Rebbi, ad nexdem la première émission hebdomadaire, une émission sportive qui ara wen-isemḥen ad d-tekkim s ttawil n Viber ar 07 72 13 80 88, anda tzemrem ad d-tessawalem u ad d-tekkim di tedwilt-akini. Voilà, aql-aɣ de mon balcon, qqareɣ-as tiɣilt, mačči tiɣilt i s-qqareɣ tagi, qqareɣ-as tasqammact, di tmurt, dihin, di Buzgan, yella yiwen umkan qqaren-as tasqammact. Tasqammact, c'est un endroit anda on domine le paysage de la région n Buzgan, amkan-nni qqaren-as tasqammact. Donc, dagi d tasqammact n temdint n Tizi Uzzu, anda je capte ayen akini, wen-id-ssekneɣ le décor akini, neɣ le paysage akini n temdint n Tizi Uzzu, akka d-tettwalim. Voilà, voilà. Voilà, donc di temdint n Tizi Uzzu, ad wen-iniɣ tanemmirt-nwen imi d-teqqimem yid-neɣ. Ass-agi teqwam en direct akkagi, c'est parce que txeddmem ara surtout wid yellan i lɣerba. Donc, ça fait plaisir. Ur tettut ara diɣenni tameddit. Ur tettut ara diɣenni tameddit, ɣef 9 n yiḍ, ad d-nuɣal, ad d-nawi isallen, ad d-nawi isallen ɣef wayen d-iḍerrun. Ad nuɣal akked wayen d-newwi akka la revue de presse, ad d-nawi ɣef yisallen ijdiden ara d-yeffɣen. Donc, normalement, la JSK azekka ad texdem un point de presse di tṣebḥit di Mustɣanem, va faire le bilan, bla ccek, le stage i d-yellan di Mustɣanem. U syenna, c'est la dernière journée, le 28 ad ifak le stage, normalement, il a été annoncé comme ça. Donc, voilà, iniɣ tanemmirt-nwen imi d-tekkam yid-neɣ, tanemmirt imi d-teqqimem yid-neɣ akkagi, acḥal yid-wen, quand même, 45 personnes, yewweḍ jusqu'à 65, 67 personnes i yewwḍen, teqqimem-d yid-neɣ. Tanemmirt-nwen pour l'intérêt i txeddmem pour la chaîne-agi, Kabylie News Télévision. S yiwet ad tt-partajim, s yiwet ad tt-likim, bac l'émission ad taẓ ar zdat, bac diɣen ula nekkni, on va pouvoir peut-être bénéficier de moyens, bac ad neqdec kter, xas ɛni d imɣaren akkagi. Mais on se soigne, voilà. Tanemmirt-nwen, wid akk i d-ixedmen les messages, dayen ur zmireɣ ad ten-id-ɣreɣ, parce que yebɛed par rapport à ayen bac ad ten-id-ɣreɣ. Awen-iniɣ tanemmirt-nwen, ar tufat. Voilà, tanemmirt.